Hai, rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon da·alni gitalgipa video-ona aro angni chonbegipa Check Teer Target channel-ona dakenba. 5 tariko game off ine na·simangna anga aganatamo, mainanoba bisongni update ka·ako anga nikachim, ja·manode maidaken bisong game-ko chalu ka·pila, ma·sina man·jajokmo, unigimin angni on·atgiparangde 16 tarikna song·ani gimin success-ba ong·ba ong·jajok aro mejalo game kal·ani gimin ending-de dingtanggen. Anga na·songna 1 house-ko on·ata, 1 house-de house 1 ong·aigen, 1 aro 6 house 1 ong·aigen. Dakenba ending-kosa anga na·simangna on·dapataigenok da·ode. Uakode 16 tarikna angni upload ka·gimin video-nikode kal·na nangjawajok, da·o anga na·simangna dingtang on·atgen ripengrang ne. Da·ode an·ching previous result-ona re·bana. 15 tariko first round-o 27, second round-o 09-ko kal·ahamo dakenba. Da·ode an·ching joljol 16 tarikni house aro ending-rangona re·baskagen. Na·simangna anga bang·e on·atjawa. House-ko anga minggni dake ra·baenga, ian 1 aro 3. Iano angni mangsongbate man·enggipade 1 ong·enga aro value-ko na·simang kal·chapna gita man·gen, 6 dakenba no. Kal·na gita man·gen. Da·o anga ending-ko na·simangna mesokatenga ripengrang. Ending-ko anga minggni dake na·simangna ra·baenga. Uan 4 aro 5. Na·simang iako 13, 14, 15 serial ong·esan kal·na gita nangaigen. Dakenba 31, 34, 35. Dakeming kal·na gita nanggen. Value-ko kal·a ong·ode 36 dakeba kal·na gita man·gen. Jekai 13, 14, 15, 16. 1 house-ni re·an serial ong·aigen. Dakenba 3 house-ni ong·ode 6-kosan ra·dapna nangaigenmo. Da·ode an·ching joljol hit aro common number-ona re·bana. Iano anga na·simangna mingbri hit number ra·baenga, 12, 13, 63 aro 96. Iako na·simang na·simangni namnika krakala damrango kal·na gita man·gen. Iako on·atengo nangchongmotgen, re·bachongmotgen, ineming anga aganatenga ong·ja, indiba angni target-ko na·simangna mesokatasan ong·aia. Aro joljol an·ching backup number-ona re·baskanamo. Da·ode anga na·simangna ino adita ming 15 backup number-rangko ra·baenga. 14, 15, 19, 17, 31, 34 aro 35, 41, 51, 91, 71, 43, 53 aro 21, 69. Mainanoba anga ino 6 aro 1-ko name man·ani giminba iano na·simangna 6 aro 1-ko on·batatenga. Ia 6 aro 1-ko na·song second, I mean, first round-o re·bajaode second round-ona kingking na·simangni man·gipa guti house ending-rang baksa nangrimate meliate ia 1 aro 6-kode kal·bo ripengrang, da·al namen ia mongsonggipa ong·enga 1 aro 6-de. Dakenba da·ode video-rangko iano dontongainaha. Na·simang sakantikon bon·kam a·bachengani bon·kamona chakchike niani mitela baksa sakantinan. Bye bye.